M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi ndipo Paulo Woyera ali ndi mawu amphamvu akuti muzimbira Mulungu ndi chiyamiko ndi mtima wanu pamene mukuyimba masalimo, nyimbo zotamanda Mulungu ndi nyimbo zina za uzimu. Muzimbira chauta. Koma kuti tifike pamenepo wayamba nkunena kuti muzachitira ena chifundo monga Mulungu amakuchitirani chifundo. Lero to abale ndi lachinayi la Mulungu wa 22 pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata iye Paulo kwa Akolose mutu wa 3 ndime ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Mary Mkali a Catholic Women Association chokela ku St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo yokoma kwambiri, salimo namba 150. Chamoyo chilichonse chopuma chitamanda Ambuye. Inoyo ndine ndi chamoyo chopuma ndiye tamandani Ambuye. Tamandani Mulungu m'malo ake opatulika. Mtamandeni ku thambo la mphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ntchito zake za mphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ukulu wake opambana. Chamoyo chilichonse chopuma chitamande chauta. Lero ndi tsiku labwino lachinayi mu mpingo wathu limenenso timalemekeza, timapembedza, timanyadira, timatamanda sakramenti la masakramenti. Tiyeni amene tili ndi kuthekera tikatamande Ambuye. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 6 ndi 27 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenge Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a kalata ya Paulo Woyera kwa Akolose. Abale, popeza kuti mudasankhidwa ndi Mulungu kuti mukhale ake ndipo Iye amakukondani, muzikhala a mtima wachifundo, okoma mtima, odzichepetsa, ofatsa ndi odziwa kupirira. Muzilezerana mtima ndipo muzikhululukirana ngati wina ali mkanthu ndi mnzake, monga Ambuye adakukhululukirani, inunso muzikhululukirana. Kuonjezera pa zonsezi muzikhala ndi chikondi, pakuti mchimene chimanga zonse mchigwirizano chathunthu. Mtendere wa Khristu uzikutsogolerani m'mitima mwanu. Mulungu adakuyitanani kuti mukhale nawo mtendere umenewu, popeza kuti ndinu ziwalo za thupi limodzi. Muzikhala oyamika. Mawu a Khristu akhazikike kwathunthu m'mitima mwanu. Muziphunzitsana ndi kulangizana ndi nzeru zonse. Muziyimbira Mulungu ndi chiyamiko m'mitima mwanu pamene mukuyimba masalimo, nyimbo zotamanda Mulungu ndi nyimbo zina za uzimu. Chilichonse chimene mungachite, kaya nkulankhula, kaya kugwira ntchito, muchichite m'dzina la Ambuye Yesu ndi kuthokoza Mulungu Atate kudzera mwa Iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, koma inu amene mukumva mawu anga ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu,
muziwachitira zabwino amene amadana nanu, muziwafunira madalitso amene amakutembererani, muziwapempherera amene amakuvutitsani. Ngati munthu akumenya patsaya, upereke linalonso. Ndipo munthu akakulanda mwinjiro wako, umulole atenge ndi mkanjo omwe. Munthu akakupempha kanthu uzimpatsa, ndipo munthu akatenga zinthu zako usamlamule kuti abweze. Zomwe mukufuna anthu akuchitireni inuyo, mwachitire zomwezo. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungayembekezere mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amawakonda amene amawakonda. Ngati muchitira zabwino okhawo amene amakuchitirani zabwino, mukuyembekeza kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amachita chimodzimodzi. Ndipo ngati mukongoza okhawo amene mukudziwa kuti adzakubwezerani, mungayembekezere mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amakongoza anzawo ochimwa kuti akalandirenso momwemo. Iyayi, inu muzikonda adani anu, muzichita zabwino, ndipo muzikongoza osayembekeza kulandira kanthu. Mukatero mudzalandira mphotho yayikulu, ndiye kuti mudzakhala ana a Mulungu wamphamvu zonse. Pajatu iye amakonda kuachitira zabwino anthu osayamika ndi oyipa omwe. Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhala achifundo. Musamaweruze ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamayimba ena mlandu, ndipo Mulungu sadzakuyimbani mlandu. Muzakhululukira ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Muzipereka mowolowa manja, ndipo Mulungu adzakuchitirani momwemo. Adzakupatsani mthumba mwanu muyeso wabwino otsendereka, okhutchumuka ndi osefukira. Chifukwa-tu muyeso umene mmagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu adzagwiritsa ntchito omwewo pokuweruzani inuyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Habari. Let's stretch back our memory lane to the times Jesus were preaching this very message we've just read here. What do you think would have been the reaction of the people? The people who were suffering, the people who were persecuted, the people in dire need of salvation, the people who wanted at all costs retribution to take course. Anthu amene amalalikira Ambuye tisayiwale kuti akadali pachidikha paja. Tinayamba ndi pamene Ambuye akwera phiri, apemphera, asankha ophunzira ake, walimbitsa mtima ophunzira ake, anthu akumpanikiza. Tinayamba choncho dzana lija, anthu akumpanikiza kuti amve mawu olimbitsa. Ndinanena kuti ndi anthu amene anali kusauka, anthu amene anali kulandidwa chuma, anthu amene anali kukwapulidwa, anthu amene anali kumva kuti kwabwera Mesiya, akuchiritsa odwala, akusandutsa bread kuchuluka, akuchita zote. So chiyembekezo cha anthu chinakula kuti Mesiya tinali kumdikirira uja wafika. So akuti anthu anasonkhana kuna khunga kuti timve mawu ake. So Jesus dzulo lija amauza, ndinodala anthu akamakuzuzani, ndinodala osauka mu mtima. Akuti mawu amene wamauza kaye ophunzira ake. Now is focusing to the people. Muganiza kuti anthu atamva zimene Ambuye Yesu akuyankhula pano, muzachitira chifundo amene akukwapulani. Nkunena kwake Ambuye Yesu kuti musikonda adani anu. Ayuda atu anthu amene anali onyada, ndipo anali ndi list ya anthu amene amatenga kuti ndi adani yawo. Iwo akamati kukonda, amakonda munthu amene ali nzawo mu Yuda, amene amapemphera naye. Unfortunately, izi ndi zimene ambiri mpaka pano tikadapanga. Tikamati hayi fetu ndifa chitukuko, tukamba za chitukuko amene mwina ndi abale athu okha. Tikamanena kuti tuthandiza anthu, mwina timathandiza anthu amene tikuwadziwa okha. Koma Ambuye Yesu akuwauza anthuwa, muzikonda adani anu, amene akukuzuzani muzafunira zabwino, musapempherera. What do you think were the people reacting? Munthu amene ndi otani, tizikonda anthu amene akuti kwapula, anthu amene atilandana. Ambuye Yesu lero angofuna aonetse kuti uthenga wabwino uziwawa kuti ukhaledi uthenga wabwino. Timamva anthu pakati pathu, abambo ndabwera ndi nkhani ya mbanja, mati mutithandize. Sanenanso kuti mutithandize, basi amayiwa ndagwira ndi chigololo, abambowa ndagwira ndi chigololo, nde basa papa sizathapo nanga. Ambuye Yesu sananene kuti munthu ukagwira ndi chigololo banja lithe.
Ambuye Yesu sananene kuti nzanu akakulakwirani banja lithe, ayi. Amanene kuti muzikhululukirana machimo anu. Ndine ndimafunsa kuti have you tried to forgive her? Have you tried to forgive him? Bambo, zimene zwayi. Mwina pali zifukwa zina zimene tikudziwa. Koma chimene ndifuna nditsindike lero chonena kuti Christian faith is not an easy faith. And pamene chikhristu tidzamba kuchikhala in an easy way. In fact, ambiri we are living it the easy way. Zimoneka bwanji. Tipita ku church, tikayimba haleluya, haleluya. Misa za mmawa tibwerako, tipita ku business, tipanga zathu, moyo nkumayenda. Ya Kristo, mpingo timaukonda. Basi kumima kwana nthawi ina yake kuti wina wakuponda. Ndeti maona anthu mmene timalalamukira. Mwina ndimamba ndine wansembe. Inetu usembe wase anachita kundidzodza ndikuuze nditha kuthana nawe. Yakwana nthawi yoti chikhristu chathu chiyesedwe. Mbanja mwanu chikhristu chanu chimayesedwa. I'm saying Christian faith is not an easy life. Who said life is easy after all? Do you think it was easy for Jesus kuperekedwa pa mtanda pake? Nkumadziwa kuti ndili ndi mphamvu oko Satana mujama kula zake za mtima angati ndiwe mwana wa Mulungu dziko lonse nditha kupa. Ambuye Yesu amaoneka ngati ombwambwana koma akudziwa chimene akuchita. Christian faith imene yoyo inu ndi ine lero akuti tizapempherera amene amatizunza. Tizafunira zabwino amene sakunena kuti muziwala ena akakuchitirani zoyipa. Sakunena kuti ena ake akakuchimwirani basi muzingoyiwala. You may remember but learn to forget. Learn to forgive rather. Why? Akunena kuti muyeso mmene mmachitira ena Ambuye adzagwiritsa ntchito muyeso omwewo. Nchifukwa yake ngati mwachitira ena chifundo akuti Ambuye adzakuchitiraninso chifundo. Inu ndine mawu amene Ambuye Yesu atipatsa lero ndi mawu amene akusowa chikhulupiriro. Nchifukwa yake tikawerenga pena Ambuye Yesu adayankhula zonsezi. Ophunzira aja liwu limodzi limene adanena limene inu ndine timene tizibwereza. Adanena kuti Ambuye tionjezereni chikhulupiriro. Lord, increase our faith. Truly, truly, the Lord must increase our faith. Chifukwa chikhristu chathu nthawi imene imakwana yoti kati dzudzule mmakampani mu ntchito mu mumapezeka kuti anthu amene amapemphera kupanga ziganizo zopondereza zawo deliberately simply because amakhala malo osiyana, amachoka kosiyana, amakhulupirira zinthu zosiyana, ali mipingo yosiyana, ali zipani za ndale zosiyana. Munthu nkumzuza ndi kumpondereza. Tikachoka kumeneko ndi koma yakayimba makolasi. Jesus is saying muyeso mene mukugwiritsa ntchito azagwiritsa muyeso omwewo. Kodi nditati ndanyamula bucket yanga ya mene ndimapangira balance life, what I give others and what I expect from God, kodi ikupanga way bwinobwino kuti Mulungu athu anena kuti kukulemerera tundu amachita chifundo kapena tiyeni ya balance ndi 50-50. Muona kuti kumachuluka ndi kumene kuli kolipsira, kumene kuli kofuna kubwenza zoyipa kwa nzathu. Musamayimba ena mlandu. Kodi Ambuye Yesu afuna kuti ena akachimwa tizingowalekerera? Ayi. Koma wherever pamene tikudzudzula, tikukonza, tizika mo love. Ndeti danena dzana lija za constructive criticism. Kuyamikira kaiza bwino. Nkupereka offer alternatives. Osango mtudzudzula munthu nkumusiya ali thapsa. Ayi. Musamayimba ena mlandu. Musakoza ndi chikondi. Musafunira zabwino. Musikhululukira ena. Mawawa ndi omwe amene Paulo akutsindika mmawu athu oyamba. Akuti mtendere wa Khristu uzikutsogolerani m'mitima mwanu. Ambiri tufuna mtendere koma funso likhalena kuti timafuna mtendere wa Khristu. Mtendere wa Khristu umapezeka mmawu ake, umapezeka m'masakramenti. Mtendere wa Khristu umapezeka mwa osauka. Pajaro adanena kuti ndidali ndende simudandiyendere, ndidali osauka simudandiveke, ndidali ndi ludzu simudandimwetse. Tikamwetsa ludzu ndiye kuti ndi zina zija, osati ludzu lofuna chilungamo ndi zina zotero, ndidali wamaliseche simudandiveke. Ndiye kuti mtendere wa Khristu uzikutsogolerani. Ambiri timasaka mtendere koma mtendere wake si wa Khristu. Ndi mtendere wa material possessions, ndikhale nazo zambiri, bank account, timangoendera what if I die, what if I do this, what if I develop this, what if. So moyo wathu tili pali wamba losaka zinthu kuti mwina zitatere, mapeto ake timapezeka kuti chimene tikuchisakacho sitikuchipeza, tilibe mtendere. Whatever you have, learn to distribute, learn to share with others. In doing so, mukusaka mtendere wa Khristu. Ndipo potsiriza akuwapempha onse kuti muzimbira Mulungu ndi chiyamiko m'mitima mwanu.
in a nutshell, Paul akunena kuti ngati tikufuna kuti zinthu zitiyendere tizikhala anthu othokoza. Ndokuthokozani Ambuye ndili ndi moyo. Mthupi mukuwawa koma ndokuthokozani ndadzuka. Ndokuthokozani Ambuye ndadya sima. Ngakhale ndi agaga koma sindinagone ndi njala. Ndokuthokozani Ambuye ndili ndi ana ngakhale ndo wasu wacho wamveka. Ndokuthokoza chifukwa ali kwa anthu ena ali nazo zonse koma alibe choti anawa wamveke. Ali nazo zonse zakudya koma alibe appetite. Ali nazo zonse koma sangathe kuona. Ali nazo so ifeyo zimene tili nazozo choyambirira tisanabwere nkuyamba kulira nkuyamba kudandaula. We should learn to thank God for what we already have. Muzikhala uthokoza. Ndipakuti kuthokoza kwake muzichita kuimbira nyimbo ndi mitima yanu. Muzikweza mitima. Nchifukwa yake fuka tukati kuti kwezani mitima kumwamba. Ndamadzayankha bambo mwachedwa tayikweza kale. Inde tizikhala anthu othokoza. Tipemphererane tsiku la lero kuti mawu a Ambuye amene akutilalikira onena kuti tizikhala owaganizira ena, owapempherera ena, owakhululukira ena, owamvetsetsa ena, osaweruza ena, oyesetsa kukhala pa mtendere ndi wina ndi nzake. Si mawu apafupi koma nzotheka ndi chikhulupiriro ndi chidaliro cha Ambuye chauta. Ambuye lero dalitsani mawu anu, tithandizeni kuti tichite kufuna kwanu, tithandizeni kuti tiyambe zimene inu mukutilamula, tithandizeni kuti mu mtima mwathu tipeze mtendere umene inu mumapereka kwa iwo okumverani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.